Pamiarsa, makudang-kudang sekolah ring Kabupaten Buleleng rauh mangkin sayan nglimbakang kawéntenan pramuka sané kadadosan ekstrakurikuler wajib. Pamargin puniki katur sayan sida antuk ngwentuk karakter sisya. Parindikan punika kabaosang olih Ketua Kwarcab Gerakan Pramuka Buleleng, sapisanan pinaka Sekretaris Daerah Kabupaten Buleleng, Dewa Ketut Puspaka. Gerakan Pramuka sané wénten ring Buleleng puniki sampun ngranjing ring pondok pesantren. Pamargin punika kaaptiang prasida nadosang Buleleng pinaka wimba sajeroning daerah indik panglimbak miwah pembinaan Gerakan Pramuka ring sekolah soang-soang. Parindikan puniki satunggilan ring tetujon program prioritas pemerintah pusat saking Presiden Jokowi, inggih punika nincapang sumber daya manusia antuk ngwangun moral miwah karakter. Kajantenang SDM sané mabobot madué karakter sané luwih. Dasar kepramukaan adalah tidak beda dengan membangun akhlak manusia, diperkuat dengan pembangunan karakter. Nah, kita berharap dari gugus depan ini akan lahir pemimpin-pemimpin bangsa. Karena kita tahu bahwa pembangunan karakter dan akhlak itu sekarang menjadi prioritas pemerintah dalam rangka meningkatkan sumber daya manusianya. Kalau sumber daya manusia yang kuat, pasti dilandasi dengan manusia yang memiliki karakter. Pemerintah pusat melalui Bapak Presiden Jokowi sekarang meningkatkan kualitas SDM menjadi agenda utama. Pramuka pinaka peplajahan kadagingin antuk bagas spiritual, emosional, sosial, jasmani miwah rohani. Tetujonnyané wantah antuk ngwentuk karakter anggota pramuka sané majanten nangiang karakter anak bangsa. Rauh mangkin pendidikan karakter pinaka ajahan sané sida katerapang ring sajeroning instansi sekolah, mawinan pendidikan karakter sampun sepatutnyané kaicén saking alit. Komang Yuda, Bali.